O video ni bisingtwi chwng kaham kheno sai manlanai actress Biba Jamatia tamoni bagwi tabuk phano kaijakya kho. Tei video ni last o nwng nijeno sai manai actress Biba Jamatia tabuk phano tamoni bagwi kaijakya. Sudu obo simiya nwngbo khwnai mankha na actress Biba Jamatia music video thwngma bai se borok nukhung cholai tongo hinwi. Ang je kisa misa music video rok khaiwi rang puisa rok mamani bo bai ang sak sak bo cholewo, ani tete bwrwi no bo bo bai no pusi tongo. Naibo tongo, bo hai kheno chwng oroni o nok bwsa tete o tonglaijao. O video ni bisingtwi teibo kaham khe saimana thangkha hwnkhe actress Biba Jamatia nok tei actress Biba Jamatia nana tei bini tete rokno bo o video ni bisingtwi nukmano. Oboni bagwi tini o video belai no interesting dige thangwi tongo, so o video no paithak jora nai tongnani ta pokdi. Actress Biba Jamatia ni ma thwimani yagulo actress Biba Jamatia ni babu saichung. Aboni bagwi actress Biba Jamatia no bini nana songni nogo tubui phaikha. Omo hai kheno bo torwi logwi bini first music video Malaina Kwrwi. Malaina kwrwi nwng bai langmao kainwi. Nuklaina kwrwi hakchalo mwrwi mwrwi. Tei aboni bisingo bini first film hinkhe Gumoti ni Khachuk. Koron bai Gumoti no narakra bagan beraina thama nugo. Tabuk baksa khe uansugwi tongkhana actress Biba Jamatia dhoni tei baksa khe uansugwi tongkhana actress Biba Jamatia gorib. Actress Biba Jamatia songni nogo almost naina thangkha hinkhe fridge tongo tei aboni logio TV tongo tei oroni bisingo duita khat tongo. Hinkhe tei kaham khe chwng sana thangkha hinkhe oroni bisingo fridge tei TV hinkhe second hand. Sudu obo simiya borok nogo teibo kaham khe saimana thangkha hinkhe borok khorokbrwi tongo. Khorokbrwi ni bisingo khoroksa bini totoi ni bwsala hinkhe bo hinkhe Bengaluru thangjak. Oroni bisingo tabuk borok total tongmani hinkhe khoroktham. Khoroktham ni bisingo sabo sabo khe bini nana tei actress Biba Jamatia tei bini tete. Okay, actress Biba Jamatia songni nokno kaham khe naina thangkha hinkhe omo hai. Ani nok oroni ono ang tongmani. Hinkhe hai khe hawo. Tei abo bai baksano bini tete no naina thangkha hinkhe omo bini tete. Tabuk baksa khe uansugwi tongna actress Biba Jamatia tamoni bagwi tak phano kaijakya kho hinwi. Hinkhe phaidi kaham khe saimanlai, let's begin. Actress Biba Jamatia songni nokni jotoni sai daito kotor hinkhe actress Biba Jamatia ni. Tamoni hinkhe nwngbo kaham kheno saimano actress Biba Jamatia no borokni nukhungno chaloknai. Hinkhe jodi Biba Jamatia kaijagwi thangkha hinkhe bini tete tei bini nana no rang chalok manai da? Obviously chalok maya, right? Hinkhe aboni bagwino actress Biba Jamatia kaijakya kho hinwi lukurok bo salai tongmani khwnao. Actress Biba Jamatia ni kok aswk simiya, oboni logio teibo tongo. Nwngbo nukkhana YouTube o actress Biba Jamatia ni nok, building nok, tei aboni logio nwngbo nugwi mankhana actress Biba Jamatia ni gari tongo tei bini scooty tongo. Obo chwng kubui kok sana thangkha hinkhe o video kubui no 100% fraud se, tamoni hinkhe tabuk joratwi actress Biba Jamatia ni kuno gari kwrwi tei aboni logio bini nok hinkhe omo hai se. Ani nok oroni ono ang tongmani. Sudu actress Biba Jamatia simiya, omo hai kheno actress Pinaki Debbarma ni bo nwng YouTube o video nuk mankhana. Bini nok hinkhe chartala building tei aboni logio bini income hinkhe lakh lakh tei bini Alto gari rok tongo hinwi. Obono chwng kaham khe saimana thangkha hinkhe obo 100% fraud se. Okay, hinkhe nwngbo actress Biba Jamatia hai khe actress Pinaki Debbarma ni history kaham khe saimana muchungo hinkhe tabukno norok joto miliye comment khaidi. O video ni bisingtwi nwng kaham kheno saimankhana actress Biba Jamatia tamoni bagwi tak phano kaijakya kho. Tei oboni logio Parmeshwar Reang wansa rok bai kuthumwi bujakmani o video no kaham khe nukya kho hinkhe tabukno o video click khaidi, norok bai malainai o video ni bisingtwi.